Facìa la guardia cu troppu giudiziu un cani a na mancia, ed accustari si vitti un lupu dicennu: Cumpari, vegnu pi dumannariti armistiziu. Iu di li latri abbannunai l'uffiziu, sulu cu mia l'agneddi ponu stari, dissi. E lu cani: Non mi po' gabbari, lu pilu perderai, ma no lu viziu. Dicìa lu lupu allura: Amicu miu, ora su lupu mansu ho divintatu, ora scrupulusìssimu sugnu, ora vedrai se camperò onuratu. Ora parti lu cani e rispunnìu: Cu nesci tunnu, non mori quatratu.